Tak. Sarap po. Thank you, bro. Thank you, brother. Let's get it out. Tampal. Yan po yung tampal. Tampal. Ayan. Okay nga Tampalodo, yan, may oh. tapalodo. Sarap yun. Sabaw lang sa akin ito eh. Soup na sa akin, sabaw. Isa pa, be. Sige, ganun pa. Sige pa. Sabaw lang naman. Yun, Tikman natin yung sabaw. ay, grabe pa. Sarap. No, pak. Mataba siya eh, no? Atak. Ganyan, ganyan na. Oh. February. Ayaw mo. Tusukin natin to. Doink. Doink.